Ei aro ecchong. Ei ecche toma idu. Te je ecchong olode ami je ekkan mor ekkan hamai je dorkanot ecchong. Te siyot ami taxi loinei, two wheeler taxi loinei siyot jebong. Te kasse. Ei, ikko mui Aizawl-ot. Ei Aizawl-an bekkune je hobor pabo. Aizawl-an ole ei Mizoram-o city, ei capital. Te ami bekkune hobor pei, Aizawl-an hobor pei. Ei Aizawl-an olode ibe no hon, ibe no hon, no hon city-o hon. Te ami ei mui solon ekka happongi Aizawl-ot, te mui sen no degang. Te ei ami jittun ecche gorottun, se ferot jebong. Ei sen degei no tangorong mui, ego bola ecche ekkan hame, senotte. Aba iyot ami two wheeler-ot jebong, hintu two wheeler-o pai, two wheeler taxi. Te mui sen degem. Ka? Ei bade bade ai, sen degem, photo degem. Tumi iyen hobor peba, ei ro ekkan onno city-t do hon bajan. Ei city. Te gorom. Te iyot ekdom juro idu Aizawl-ot. Juro Aizawl-ot. Te obo? Te iye. Iyot agede sini degotte ini, ei taxi. Te iben bek taxi ni. Oh, taxi. Two wheeler taxi ni olode. Ini degotte ini. Ini. Bek taxi. Ei ekdom idu, ei emergency hide chole malen. Ei auto taxi pai, ei taxi, two wheeler taxi pai. Emergency ole malen ekko suru guri loi lai pare. Te ami ekko jebongoi, tomare degem. Thago. Te nigiler. Ei ekdom duro. Te. Te sunor obo, Aizawl-an ekdom no hon, no hon city, se no hon in India. Ei ekdom juro. Te iben hon ei Aizawl-ot begottun traffic rule follow goronde Aizawl-ot. Te besi deri noi, iben award-o peyon, ei bohut prize peyon onno state-ottun, ekkore prize peyon, jet nahi ekdom follow goron, jot hajar hajar manuj tan Aizawl-anot. Te dela obo. Ek. Te ami oi samne degem ar mui. Ei aro onno state berele malen te degem. Gorot gele te aro em mui de. Te bekkunore pattur.